בעזר השם, ירושלמי דמאי דף ס"ח, מיר שטייען דף ס"ז עמוד ב', די לעצטע דריי פיר שורות וחותך גרוגרת אחת, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז א פועל וואס ער האט מורא אז די באלעבאס מעשר'ט נישט און ער וויל אליינס מסדר זיין, איז ער זאגט די גאנצע לשון דאס איז מעשר, דאס איז מעשר שני, דאס איז מחלל, און ס'ווערט אויסגעמישט מיט די אנדערע ווייל מ'מעג עס עסן, אבער איינער דארף ער אראפנעמען ווייל דאס איז תרומת מעשר דאס טאר מען נישט עסן. וחותך גרוגרת אחת, וואס איז די לשון פון די ווארט חותך, מהו חותך? ענטפערט די גמרא, מן מיכלי הוא מפיק תרומת מעשר, פון דאס וואס דער באלעבאס האט געזאגט אז ער מעג עסן, דאס הייסט דער באלעבאס פלעגט געבן פאר אלע פועלים 100, ער עסט נאר 99, ווייל איינער גיט ער אוועק פאר תרומת מעשר. יעצט ר' שמעון גמליאל האט געזאגט אז מען טאר נישט טון אזא זאך, אזוי איז געשטאנען אין די משנה. ר' שמעון גמליאל האט געהאלטן אז ער גייט מחליש זיין, ער איז ממעט מלאכתו של בעל הבית, ווייל ער גייט זיין שוואך ווייל ער עסט נישט גענוג גרוגרות, איז ער טוט אויף די באלעבאס. ברענגט די גמרא א ברייתא וואס איז מרחיב אין די עניינים, תנא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, לא יחרוש אדם בפרתו בלילה וישכירנה ביום. א מענטש זאגט אזוי, ער גיט אוועק זיין פרה צו דינגען אלע טאג, ער דארף דאך אויכט א פרה, איז ביינאכט נוצט ער זיין פרה, ס'איז א עוולה. ווייל מארגן גייט דיין פרה זיין זייער שוואך. איז אויב אזוי, אויב דו ווילסט עס פארדינגען בייטאג, טארסטו נישט ארבעטן מיט דעם ביינאכט. די זעלבע זאך, מיר גייען אריבער ס"ח עמוד א', לא יעשה לא יעשה בתוך שלו בלילה וישכיר עצמו ביום. א מענטש וואס ער אליינס פארדינגט זיך אז ער וועט ארבעטן פאר יענעם, טאר עס נישט טון ביינאכט ארבעט, ווייל בייטאג וועט ער נישט קענען צושטעלן פאר יענעם מיט די שטערקע מיט די שטארקע כח. די זעלבע זאך, לא ירעב עצמו ולא יסגף עצמו, ווען א מענטש איז פארדונגען פאר א צווייטע מענטש טאר ער זיך נישט אויסהונגערן זיך מסגף זיין מפני שהוא ממעט במלאכתו של בעל הבית. יא, און שטייט אין רמב"ם סוף הלכות שכירות אז א פועל דארף ארבעטן בכל כוחו, און ער זאגט אז יעקב אבינו האט געזאגט כי בכל כוחי עבדתי את אביכם לערנט מען ארויס אז דער פועל דארף זיין בכל כוחו, דוכט זיך אז דער רמב"ם פירט דארטן אויס אז צוליב דעם איז יעקב אבינו געווארן רייך. יעקב אבינו איז געווארן רייך ווייל ער איז געווען א אמת'ע פועל, ער האט זיך אוועק געגעבן פאר די באלעבאס אינגאנצן, האט זיך געפירט ריכטיג, איז יעדער מענטש איז מחויב בכל כוחו, אז דו פארדינגסט זיך פאר יענעם דארפסטו זיין מיטן גאנצן כח, דערציילט די גמרא א מעשה, רבי יוחנן אזל לחד אתר, רבי יוחנן איז געקומען עפעס א פלאץ, אשכח ספרא אינייס, ער האט געטראפן א סופרי תינוקות, הייסט א מלמד תינוקות, אינייס איז א לשון אז ער איז געווען א צולניק, א צדיק ורע לו'ניק אזא, ער איז געווען מסוגף ומעונה, ס'איז א זייער אינטערעסאנטע שורש פון א ווארט, די פני משה זאגט מעונה ומסוגף ביותר. האט רבי יוחנן געפרעגט, אמר להו, מהו כן, האלא, וואס טוט זיך דא? אמרו ליה, וואס הייסט, איז דאך א צדיק פון א איד, צוהם, ער פאסט אלעמאל. אמר ליה, האט רבי יוחנן געזאגט פאר די מלמד, אסור לך, טארסט נישט פאסטן, ומה אם מלאכתו של בשר ודם אתה אסור, ווען דו וואלסט געווען א פועל סתם פאר פשוטע זאכן, וואלסטו נישט געמעגט פאסטן, מלאכתו של הקדוש ברוך הוא לא כל שכן. האט ער אים האט ער אים דאס מסביר געווען, שטייט אין מגן אברהם תקע"א, א מלמד תינוקות האט טאקע צוויי סיבות, איינע וויבאלד אז מ'האט דיר געדונגען און די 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 עלטערן צאלן, וואס פראוועסטו מיר ארום תעניתים דא? דו נעמסט צו די געלט פון פון די עלטערן שלא כדין, צווייטנס אז למעשה דו ביסט ממעט מלאכת שמים, דו טוסט אפ די רבונו של עולם און דו טוסט אפ די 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 עלטערן. יא, ס'ווערט גע'פסק'נט אין רמב"ם אלע די זאכן וואס א מלמד תינוקות דארף זיך אכטונג געבן אז ער דארף זיין אויסגערוט מיט אלעס, אינטערסאנט איז אז אין מגן אברהם אין תקע"א שטייט אז נישט נאר מלמדי תינוקות דארפן זיין אויסגערוט, נאר אויך עסקנים וואס זענען עוסק בצרכי ציבור און שתדלנים זענען אזוי ווי מלמדי תינוקות ווייל זיי זענען עוסק במלאכת שמים און ער דארף קענען צושטעלן, ער דארף ער דארף זיין ביי דערביי. מקשיב זיין מלמד תינוקות, אבער מען רעדט א א אלע עסקנים. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, מפני שהוא תנאי בית דין, רבי יוסי האט געלערנט א נייע הלכה בקשר צו די גרוגרות, רבי יוסי לערנט אז די די פועל מעג נעמען 101, ס'איז א תנאי בית דין אז די בעל הבית דארף עס צושטעלן, איז די גמרא זאגט אז ס'איז געבויט אויף א תוספתא, דארטן שטייט רב חייא בר אשי האט געזאגט בשם רב אז אין תוספתא שטייט תנאי בית דין הוא שתהא תרומת מעשר משל, מ'דארף איבערקערן דא, משל בעל הבית, מעשר שני משל פועל, דאס הייסט מ'האט מתקן געווען אז אויב די פועל וויל נאכאמאל אראפנעמען האט מען געמאכט אז ס'זאל זיין אביסל גייט אויף די באלעבאס'ס חשבון און אביסל גייט אויף זיין חשבון, איז מעשר שני האט מען עס געזאגט בעיקר הדין און די פועל וויל עס נעמען דארף ער נאכאמאל עס טון פון זיין אייגענע געלט, אבער תרומת מעשר וואס איז מער דארף די פועל עס דארף די באלעבאס עס צושטעלן, בקיצור פארדעם האט רבי יוסי'ס שיטה געווען אז מען קען עס נעמען פון די באלעבאס'ס חשבון, נאך איינער. זאגט די הייליגע משנה, די די אפשר איז דאס די מערסטע באוואוסטע משנה אין מסכת דמאי, הלכה ד', הלוקח יין מבין הכותים, אויב איינער האט געקויפט וויין פון כותים, מען רעדט דא לויט די שיטה פון גרי אמת. קען מען טרינקען זייער וויין, שפעטער האט מען גוזר געווען אז דאס איז געווען פאר מ'האט גוזר געווען מעג מען טרינקען זייער וויין, אבער די כותים פלעגן דאך נישט זיין נישט אין לפני עור לא תתן מכשול, פלעגן זיי נישט אפמעשר'ן אזעלכע סארטן זאכן וואס זיי גיבן פאר יענעם. דער מענטש האט געקויפט וויין פון זיי, און ס'איז ערב שבת בין השמשות, און ער האט נישט קיין צייט עס צו מעשר'ן, איז אומר קען ער זאגן, שני לוגין שאני עתיד להפריש, איז ווען מען לערנט די משנה אלעמאל, לויפט מען גלייך צו צו די מושג פון ברירה, ווייל ס'קומט אלעמאל אריין אין די סוגיות, אז דא איז די סוגיא וואס שטייט יש ברירה, און ס'דא וואס האלטן אין ברירה. אבער אין אונזער, ווען מ'לערנט די מאי, איז דא איין קליינע קליטש וואס איז כדאי צו כאפן, וואס מ'כאפט עס קיינמאל נישט אויף ווען מ'לערנט נישט די משניות על הסדר. די ערשטע צוויי משניות אין דעם פרק האבן גערעדט ווען א מענטש האט דמאי וואס ער וויל עס מעשר'ן, ווייל ער גייט צו עם הארץ, ווייל דער עם הארץ האט אים איינגעלאדנט אויף שבת. און וועלכע זאכן האט ער געדארפט מסדר זיין? תרומת מעשר, מעשר ראשון, מעשר שני האט עס מחלל געווען. דא רעדט מען אז ס'איז טבל ודאי. ס'איז מיינע, מיין אייגענע. ווען ס'איז נישט דיין אייגענע געשטאנען אנהויב די פרק, קענסטו נישט, ווייל ווייל א דבר שאינו ברשותו, אז מ'זאל קענען מאכן א תנאי פון פאר שבת איז נאר ביי דמאי, די ערשטע שטיקעלע גמרא אין דעם פרק. דא רעדסטו ס'איז דיינע, האט נישט קיין צייט. או, ס'איז דיינע, וואס מעשר'סטו עס? האסט עס געמעשר'ט צו נישט? תירוץ איז ס'איז טבל ודאי. ס'איז טבל ודאי איז די ערשטע טעכנישע יסוד איז אז די משנה רעכנט אויס אנדערע זאכן, למשל תרומה. קוק, הלוקח יין מבין הכותים און ער וויל מאכן א תנאי פאר שבת, אומר שני לוגין שאני עתיד להפריש הרי הן תרומה, די ערשטע משניות האבן קיינמאל נישט גערעדט וועגן תרומה, מ'האט גלייך אנגעהויבן מיט תרומת מעשר, תירוץ איז אז ס'איז טבל ודאי דארף מען נעמען תרומה, דמאי דארף מען נישט נעמען תרומה ווייל רוב עם הארצים גיבן תרומה, אלע גיבן תרומה, נאכדעם ועשרה מעשר, נאכדעם תשעה מעשר שני, ומוחל און די מעשר שני קען ער דאך יעצט מסדר זיין און וואס מ'קען מסדר זיין יעצט זיי שוין יעצט מסדר, איז ער דאס מוחל ושותה מיד און ער קען עס יעצט טרינקען. יעצט שימו לב תרומת מעשר איז נישט געשטאנען. פארוואס שטייט נישט קיין תרומת מעשר? תירוץ איז זייער פשוט, די זעלבע סיבה, ביי טבל וודאי גייסטו דארפן נעמען די מעשרות נאך שבת און געבן פאר א לוי, קענסט עס נישט האלטן, אה דו גיבסט די מעשר ראשון פאר א לוי, ער דארף געבן תרומת מעשר, אזוי קומט עס ארגינעל, מ'האט גערעדט יעצט ביי דמאי, איז די הלכה ביי דמאי אז מעשר ראשון קענסטו האלטן פאר זיך, דארפסט עס קיינמאל נישט געבן פאר קיינעם, אבער די תרומת מעשר שבו מוז מען אראפנעמען, אפילו אז מצד די חלק הממון שבו איז המוציא מחבירו עליו הראיה, ווייל ס'איז דא א חשש מיתה, ווייל ס'איז טבל. זאגט די הייליגע גמרא. יא, אגב, מען דארף מציין זיין נאך איין פרט, אז די משנה מוז ארבעטן מצד ברירה, הגם אז די ערשטע משנה וואס מען האט געמאכט די תנאי איז דאס נישט געווען מיט ברירה, תירוץ איז אז וויבאלד אז מען רעדט וועגן משקין, דאס איז נאך א זאך וואס מען כאפט נאר ווען מען לערנט אלע משניות דא, ביי מאכלים קענסטו זאגן ס'זאל חל זיין פארן עסן, און עס נישט עסן יענעם חלק. משקין ווערט אויסגעמישט, דאס איז געווען די גמרא אין דף ס"ז עמוד ב', דאס איז געווען די גמרא אין דף ס"ו עמוד ב', מה אנן קיימי, דא רעדט מען וועגן חבית יין, משקין אויב ס'וועט חל זיין פארן טרינקען, ווערט טרינקסטו פון די מעשרות, ווייל די, אלא מאי, מה שמשייר, טרינקסט דאך טבל! אלא מאי, מוזטו אנקומען צו ברירה, אז דו זאגסט, דאס וואס איך וועל איבערלאזן פארן סוף, די שני לוגין שאני עתיד להפריש, דאס זאל חל זיין פארן טרינקען, און דו קענסט נישט וויסן וועלכע די שני לוגין איז ביז נאכן טרינקען, דאס הייסט אז מיר האלטן יש ברירה, זאגט די גמרא, תנא רבי יוסי ורבי שמעון אוסרין, דאס איז די גרויסע ויכוח, זיי האבן געהאלטן אז מען קען נישט, פארוואס האבן זיי גע'אסר'ט? איז אזוי. די אמת איז אז ס'איז דא גרסאות אין תוספתא זו דברי ר' מאיר, אבער רבי יוסי ורבי שמעון אוסרין. פארוואס? איז אין בבלי שטייט כמה פעמים אז אפשר זייער מחלוקת איז יש ברירה ואין ברירה, אבער נאכדעם שטייט אין די גמרות אין בבלי ניין, אלע האבן געהאלטן בעצם יש ברירה. די סיבה פארוואס רבי יוסי ורבי שמעון געהאלטן אז מען טאר נישט ווייל זיי האבן חושש געווען שמא תבקע הנוד ונמצא שותה טבלין למפרע, מען האט חושש געווען אז אויב ס'וועט זיך צופלאצן וועט נתברר ווערן אז די יין איז קיינמאל נישט געווען אסור להפריש. יא, איז די גמרא זאגט א אינטערעסאנטע הוספה, אזוי שטייט אין תוס' צוויי מאל אין ש"ס, ווען ס'ווערט געברענגט די סיי אין יומא סיי אין עירובין ווען ס'שטייט די סוגיות פון ברירה, זאגט תוס' דארטן, און דאס איז דער הסבר אין די ירושלמי, אז די ירושלמי האט געוואוסט אז דאס איז נישט די איינציגסטע סיבה פארוואס רבי יוסי ורבי שמעון לאזן נישט מאכן די פאטענט. אויב זיי האלטן יש ברירה, ביסט טאקע חושש שמא תבקע הנוד? ס'איז דאך א חשש רחוק עד מאוד. וואס איז די אמת'ע סיבה וואס זיי האבן נישט געלאזט מאכן די פלאן? האלטסט דאך יש ברירה, און שמא תבקע הנוד איז ווייט. זאגט די גמרא, רבי יוסי ורבי שמעון האבן זיך דא געטיילט. לא כטעמא דהדין טעמא דהדין. טעמא דרבי יוסי, למשל רבי יוסי האט געהאט נאך א סיבה פארוואס ער לאזט נישט מאכן די פלאן, איז אנשטאט גורס זיין שמא יסייע דארף מען גורס זיין שיהא מסוים. דאס הייסט אז ס'איז דא א הלכה אז עס דארף זיין מבורר בשעת דו זאגסט די תרומה, די מעשרות, וואס ווערט תרומה וואס ווערט מעשר. און דא דארף מען אריינלייגן א קנעטש וואס מען קען זיך שטארק טועה זיין אין דעם. אפילו אויב איך האלט יש ברירה, האלט מען אז ס'וועט נישט העלפן די ברירה כלפי די הלכה אז ביי די קריאת השם דארפסטו וויסן אויף וואס דו זאגסט. דו ווילסט וויסן צו חלות'ן פון א בירור פון שפעטער קען שפעטער זיך רעכענען אז די חלות איז געווען פון פריער? קען זיין. אבער ביי מעשר איז דא א נייע הלכה, ווען דו זאגסט ארויס די נאמען, דארפסטו וויסן אויף וואס דו זאגסט עס. האט רבי יוסי געזאגט, שאני עתיד זאל ווערן א מעשר, ס'ארבעט נישט אזא סארט זאך. אז דו קענסט זאגן די ווארט צפונו ובדרומו יעצט, קען חל זיין מעשר. ניין, מיר זענען צוגעוואוינט אז דאס האט מיט יש ברירה מיט אין ברירה. אבער לאמיר דיר מסביר זיין. דאס איז די חידוש דא. אז נישט וואלט דאך די גמרא געקענט זאגן טעמא דרבי יוסי ווייל ער האט געהאלטן אין ברירה. תירוץ איז, אפילו אויב איך וועל זאגן אז דורך ברירה ווערט נתברר שפעטער וועלכע ס'איז געווען, מיינט עס נאכנישט אז ווען איך האב עס געזאגט איז דאס געווען מבורר. ער האט א נייע הלכה רבי יוסי, ער זאגט איך דארף אז ס'זאל יעצט זיין מבורר. איז אפילו אויב מצד די חלות קען זיין א מציאות אז וואס איך וועל זאגן מארגן, איך וועל זאגן מארגן וועלכע, איך וועל זאגן מארגן וועלכע וועג איך וויל גיין 2,000 אמה, און ס'זאל חל זיין למפרע אז די ערב, יענע ערב זאל חל זיין, ס'קען זיין אזא סארט חלות, אבער ביי מעשר איז דא א דין אז ס'דארף זיין קלאר ווען איך זאג עס וועלכע. און הגם אז ס'איז מארגן נתברר געווארן, ס'איז מיר נישט גענוג אז ס'איז מארגן נתברר געווארן, נישט מצד דעם מיט די חלות, חלות קען זיין אז ס'זאל מארגן ווערן, אבער ס'הייסט נישט אז ס'איז געווען מבורר, ס'איז נישט געווען קלאר, דעמאלס האב איך עס נישט געוואוסט, איך דארף עס וויסן היינט. האט עס נישט מיט ברירה. אפילו אויב מ'האלט יש ברירה, אבער ס'איז מבורר היינט איז דאס נישט געווען. יעצט רבי שמעון האלט נישט פון אזא שיטה, ס'איז מוכרח אין א ברייתא, איז קומט אויס רבי שמעון האט נישט געהאלטן פון דעם אז דאס איז די פראבלעם, אים באדערט נישט אז ס'איז נישט מבורר בשעת קריאת השם. איז טעמא דרבי שמעון, שמא ישכח וישתה את השאר, אה! אה, זייער געשמאק. רבי שמעון האט א אנדערע פראבלעם. רבי שמעון האט געהאלטן אז אפשר האט ער פארגעסן. דו זאגסט וואס איך וועל איבערלאזן, ווי ווייסטו, אפשר וועסטו פארגעסן צו איבערלאזן. עס ווערן שיכור, זייער געשמאק. יעצט די גמרא ברענגט א ראיה צו די דין אז ס'דארף זיין מבורר, דאס איז די כהדא דתני איז אויף רבי יוסי. דאס וואס רבי יוסי זאגט אז ס'דארף זיין מבורר, ס'דארף זיין מסוים וועלכע, כהדא דתני, דא גייט מען א ברייתא בקשר צו די מחלל זיין די מעות אין מעשר שני. מעשר שני שבחפץ זה מחולל על סלע שבכיס זה. חילל, רבי יוסי אומר לא חילל. דא רעדט מען וועלכע מטבע זאל חל זיין די מעשר שני. איז אויב ער זאגט, כ'ווייס נישט וועלכע, מעשר שני, דארף זאגן מעשר שני שבחבית זה, ווייל מעשר שני איז פירות, אדער יין, זאל זיין מחולל אויף די סלע שבכיס זה. די ערשטע שיטה לערנט אזוי בסדר גמור, רבי יוסי אומר לא חילל, ווייל ס'איז וועלכע סלע, כ'ווייס נישט וועלכע סלע. דו קענסט נישט ארויפלייגן קדושת מעשר אויף עפעס, אויב בשעת וואס דו זאגסט עס איז דאס נישט מבורר קלאר יעצט וועלכע סלע. אפילו מארגן וועסטו וויסן וועלכע סלע. דארטן זעסטו די זעלבע הלכה, הגם אז דארטן רעדט מען וועגן מחלל זיין מעשר שני על מעות, אבער עס איז די זעלבע זאך, ווייל דו נעמסט די קדושת מעשר שני און לייגסט עס אויף עפעס וואס איז אינו מבורר, רבי יוסי לערנט אז ס'ארבעט נישט, מאי טעמא דרבי יוסי, איז מען דארף גורס זיין ומודה רבי יוסי, מיר גייען אריבער ס"ט עמוד א', מודה רבי יוסי, שאם אמר על הסלע הישנה, אקעי, דאס האסט געזאגט זייער קלאר, ס'איז געווען איין סלע ישנה, אדער על הדינר הישן שחילל, ווייל ער האט קלאר געזאגט וועלכע דאס איז, ומצד שני מודים חכמים לרבי יוסי, שאם אמר על הסלע שאטול מיד בני, ועל הדינר שאטול מיד בני, דעמאלט זיכער ארבעט עס נישט אפילו אויב מען דארף נישט אז עס זאל זיין מבורר פארוואס שלא חילל שלא היה בידו באותה שעה ווייל ס'איז נישט געווען ברשותו איז זיכער נישט בסדר. עד כאן.